Nakpi takin ah lungdam hang, tuni WM hun ah Topa'n hun hong ngahsak thei lai-in, Topa i nuntaknate hute hong kawm lai-in ah, Topa'n thupha hong pia in, Topa'n i silh ding nikten puansilhte a kipan i zat ding sum le paite ahi zongin ah, Topa'n a hun hunin hong sik Pasian, i dik ding huih siangthote kham takin hong diksak lai Pasian ahih manin ah, tua Pasian minthanna vangliatna khempeuh tang ngiat ta hen. Lungdam hang, tuni-in ah ka gennop tampi sung panin ah tuni-in ah bang Lai Siangtho bulphuh dingin ah hong teel ka hi hiam cih leh, Matthai lian 16 a neu 13 pan 17na kong bulphuh pha deuh ding a, tua khit tak ciangin ah den ciangin zong khen thumin kong khen a, den ciangin zong ka bulphuh Lai Siangthote hong sim lai ding hi ing. Hih Lai Siangtho mun pen bang hiam cih leh, Matthai lian 16 a neu 13na bang na ci hiam cih leh, Caesarea Philippine gamah a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, pawlkhatte in tuipumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhatte in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhatte in Jeremiah hi, ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Johan tapa Simon aw, hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantunga a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi, ci hi. Hih Lai Siangtho simna Topa in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah a masa penpen in ah, bang hangin ah Jesu in ah kei kua ka hi hiam, ci-in ah Jesu in ah a dot tak ciangin ah, pawlkhatte in tuiphumpa Johan hi, ci-in ah na na gen hi. Hih lai munah tuiphumpa Johan hi a cih tak ciangin ah, khat veivei ciang mihing bangci dingah ahi ziau in ah kingaihsun kha thei a, ahi zongin ah hih tuiphumpa Johan ahih leh amah pen mi thupi mahmah khat na na hi. Hih tua hun a dingin ah mi thupi mahmah khat bek tham lo in ah, tua hun laitakin ah amah Antipas a kici, Herod Antipas a kicite in ah hih tuiphumpa Johan pen hong thokik ding hi, ci-in ah upna bang a na neite uh na na hi hi. Tua laitakin ah hih a kidotna sungah bang na ci hiam cih leh, hih tuiphumpa Johan hi, ci-in ah a cih theih nadingin ah amah pen mi mawkmawk hi lo in ah, a kimuang mahmah, a kithupi sim mahmah mi khat hi, ci-in ah a masa in ah ka gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah Elijah hi a cih tak ciangin ah, hih Elijah kamsang pen kamsangte khempeuh lakah a lian penin tua hunah a kingaihsun a na hihna thu zong i gen nuam hi. Tua bek tham lo in ah hih Elijah pen bang hiam cih leh, tua hunah amaute in ah Messiah hong pai tak ciangin ah, tua hong pai ma-in kamsang khat hong pai ding a, kamtai khat hong pai ding a, tua hi kha ding hi, ci-in ah amau Elijah pen tua hanga thupi bawl mahmah, pi muh mahmah hi-in ah, ahih manin hih Jesu pen hih Elijah hi kha ding hi, ci-in ah a na dawng hi, ci-in ah Lai Siangtho siamten zong na na gen hi. Tua tak ciangin ah Jeremiah hi, ci-in ah mi pawlkhat in ah na na dawng leuleu hi. Hih Jeremiah pen Israel mite a lamet uh pen tua hun laitakin ah ci. Tua hun laitakin ah hih Jeremiah pen ci. Jeremiah in ah biakinn tau panin thuciamna singkuang le paknamtuite pen aman in ah Nebo mual tungah tua leihawm sungah selcip hi, ci-in ah amau a na um uh na hi hi. Tua selcip ahih manin tua Messiah hong pai ma-in tuate pen i Jeremiah pen hong pai kik dingin ah tua paknamtuite tua thuciamnate hong pia kik ding a, tua khit tak ciangin ah amaute pen bang na ci hiam cih leh Pasian minthanna hong pai kik ding hi, tua ci-in ah amaute in ah tua hong pai kik tak ciangin ah Pasian minthanna ei kiangah hong tung ding hi ci-in ah tuate upna a na nei un na na hi hi. Hih teng thum bang hangin ah hong gen masa ka hi hiam cih leh amaute i up mawkmawk pen, amaute i upna pen hi ziau a up hi lo. Jesu pen a ngamtat zia le a kampau zia le Jesu pen a om ziate pen amau mu thei tel. Ahi hangin ah Jesu pen tua bangah a muhna ngamtat zia, a om zia pen hoihsa mahmah hi ding ahi ve maw. Tua hi ciangah amaute a lam et uh, mi hoih mate, mi thupi, kamsangte bek, kamsangte lakah zong a thupi pen a ngaihsut. Tua khit ciangah Tuiphumpa Johan-te khawng pen amau tua hun laitak a thupi penpen dinmun a a koih uh, a lamet uh, hong thokik ding ci a lamet uh. Tua khit ciangin ah Jeremiah-te khawng zong tua bang mah amau Messiah hong pai ma in ah amaute in ah hihte in ah paknamtuite, a paikhiatpih paknamtuite ahi zongin ah thuciamna singkuangte hong paipih kik ding ci upna nei, lametna nei. Tua lametna upna a neih laitakin ah hih Jesu in ah kei kua ka hi hiam a cih takteh amau a thupi penpen dinmun ah zong a na koihna na hi hi. Ka gennopna in ah amau hi ziau a mi a ngawh hi lo in ah amau zong a thupi penpen dinmun, a thupi a sak penpen, a lamet penpen na mun ah zong Jesu a na koihna na hi hi cih pen ka gen nuam ahi hi. Tua mah bangin ah i Lai Siangtho simna i et kik tak ciangin ah, a dotdot ta, tua hi leh note in kei kua na ka hi hiam ci-in a dot tak ciang Simon Peter in ah nang pen mate Pasian Tapa Khrist na hi hi ci-in ah na dawng hi. Matthai a lian 16, den a i simna 16, 16na sungah. Tua khit tak ciangin Marka a lian 8 a neu 29na sungah zong na na dawng in ah, tua hi leh note in kei kua nong ci uh hiam ci-in amaute a dot ciangin Peter in nang pen Khrist na hi hi ci-in ah na dawng leuleu hi. Tua khit tak ciangin Luka a lian 9 a neu 20na zong, tua ciangin Jesu in tua ahih leh note in kei kua hong ci na hi uh hiam ci-in a dot ciangin, tua ciangin Peter in nang pen Pasian Khrist na hi hi ci-in ah dawng hi. Ken pen khat veivei ka ngaihsutna hi, bang hangin ah Messiah kici-in, bang hangin ah Khrist kici hiam cih khawng khat veivei ken i tel loh hun tampi tak om thei ve maw. Tun Jew mite in zong Messiah hong pai lai ding ci siapan zong gen ngei ve maw, ci amau upna lametna nei ve. Tua ciangah Jesu pen amau pen na thei kha lo ve maw, na thei kha lo in ah Pasian Tapa hi ci, a cih lam pen, ahi lam pen na thei kha lo. Tuni-in zong tua bangah amaute in lam en en lai uh hi ci ve maw. Tua ciangah hih lai munah mihingte in ah hih lai munah Jesu a kidot tak ciangin ah a mawkmawk a a phi hi peuhmah lo napi in, ahi zongin ah a hoih pen le a thupi pen dinmun a koih mah uh ahi ve maw. Mihingte munah zong tua a dotte munah i et tak ciangin a thupi pen dinmun ah a na koihna na hi. Ahi zongin ah Peter in a na dawn tak ciang hih pen nang lungsim panin a na theih hi lo hi mate. Pasian in hong hilh hi ding hi ci a tomin gen pak leng maw. Tua ci. Tua ciangah hih pen tu laitakin zong mate, tu laitakin zong hih Peter kiangah ahi zongin, a nungzuite kiangah ahi zongin ah Jesu in ah a na dot mah bangin ah tuni-in zong eite tungah hong dong hi a ci nuam kai ve maw ken. Bang hang hiam cih leh eite tungah tuni-in Jesu in kei kua ka hi hiam ci-in hong dong hi ei guai. Tua ciangah kei kua ka hi hiam ci hong dong, tuni nang e leh bang ci na phi tam? Jesu in kei kua ka hi hiam ci hong dong leh nang na phina bang ahi tam? Nang pen, aw, kei hong ngumkhia pa hi i ci ziau kha ding hiam? Ahi kei leh nang pen bang ci a kamsang khat hi mah khawng i ci kha ding hiam? Ahi kei leh ka haksat hun in ah hong huh pa hi teh i ci kha ding hiam maw? Tuni-in zong Jesu in ah nang le kei hong dong ahi hi. Nang kua, kei kua ka hi hiam? Ka tate aw, kei kua ka hi hiam? Tuni-in nang le kei tungah kei kua ka hi hiam ci-in ah hong dongdong na na hi maw kei. Tua ciangah i Lai Siangtho in ah Peter in ah a na dawn mah bangin ah tuni-in ah nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi i cih theih ding a thupi mahmah thu tuni-in ah ka gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh en mihingte i nuntakna sungah, kei a kipan i nuntakna sungah mi minthang khat ahi zongin ah, theology siam mahmah khat ahi zongin, tua khit tak ciangin ah i muan penpen siate ahi zongin tua in tua ci hi kici kha thei hi. Tua bek tham lo in ah, tuni in ah Jesu in kei kua ka hi hiam hong cih takteh, Lai Siangtho in, Lai Siangtho sungah Peter in nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi ci hi, ci-in zong i dawng kha thei ta maw ci ing. Tuni in Lai Siangtho in a cih pen a cih hi a, ahi zongin nang na up kei leh a mawkna na hi mawk hi. Amen. Tua hi ciangin Lai Siangtho pen ci, tua ci, ci napi hang i up kei leh a mawkna hi mawk e. Mite in ci hi, ci napi hang in ah, mite i cihnate i cih leh pen i up kei leh zong a mawkna hi lai ve. Tua ciang tuni in zong nang le kei tungah Jesu in ah kei kua ka hi hiam ci-in hong dong na na hi mawk. Tuni in ah nang Jesu na kiangah hong pai ding in ah, ka tanu ka tapa aw, kei kua ka hi hiam ci-in hong dong ahih leh, nang lungsim pan in ah hong phulkhia pen bang ahi hiam? Maw, nang lungsim sung pan hong phulkhia pen bang ahi hiam? Halleluiah. I lungsim sung pan hong phulkhia hong kisam hi ve. Ei lungsim, ei ngaihsutna sung pan hong phulkhia kisam hi. Tua mah bangin ah hih Johan a lian 18, a neu 33 le 34na sungah bang na ci hiam cih leh, Pilat in Jesu kiangah, Jew mi kumpipa na hi hiam ci-in a dot ciangin, na lungsim ah a piang tawm hong dong na hi hiam? Na lungsim ah a piang tawm hong dong na hi hiam? Midangte in keima thu hong gen ahi hiam ci-in dawng hi, ci. Na lungsim sung pan, nangma lungsim sung pan Pasian na theihna, Pasian na upna, Pasian na telna hong dong na hi hiam? Ahih kei leh mite gen sawn in ah hong, mite i gente, mite i kihonate, mite i laigelhnate, mite i a tangkonate, mite, tuate a gen na hi hiam ci. I nuntakna sungah i lungngaih phatphat ding a thupi mahmah thu hong om hi, hih lai munah. Tua ahih manin ah hih lai munah Peter in ah nang pen, mate, nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi a cih takteh, tuni-in nang le kei zong Jesu in kei kua ka hi hiam ci hong dot laitakin ah, nang bangci na phi ding hiam, kei bangci ka phi ding hiam ci-in ah, tuni-in ah ei le ei, mate, question i neih ding thupi mahmah ka sa hi. Khat veivei teh i nuntakna sungah, tuhun deuhdeuh ciang bang media te hong tamin, Pasian thugen zong hong tamin, tua bek tham lo-in ah, a tuamtuam, i zaknop tawh, i zaknop loh tawh thu tampi tak i bil sungah i ngaihsutna zong hong lut thei hi. Khat veivei teh i media ten zong luan mu lua thei in ah, i upna hi zongin ah, i paikhial dekdek hun tampi tak hong om thei mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Topa'n, Jesu in kei kua ka hi hiam ci i dawn nading tuni-in ah nang na thei khin hiam? Ken ka thei khin hiam ci-in ei le kei kisit ding hi hang ci-in ah tuni-in ka gen nuam hi. Tua khit ciangin ah thu nihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tua Jesu pen na theih khit, na tel khit tak ciangin ah, tua Jesu i theih khit, i tel khit, i up khit, i muan khit tak ciangin ah, Pasian in ei pen tua bang mawkmawk a om ding hong deih lo ahihna thu nihna ka gen nuam hi. Tua pen bang hiam cih leh Efesa a lian 4 a neu 13na sungah bang na om hiam cih leh, tua hi leh Pasian Tapa i theihna, tua hi leh Pasian Tapa i theihna le i thu upna kithukhat in eite a khang cing suak in, Khrist cingtakna ciang i bat to ding, i ban to ding hi. Tua hun ciangin thu upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak theite mutna hangin i sukhoih, i toihoih nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lungtang ahi Khrist tawh i kibat dong i khangto ding hi ci. Jesu in kei kua ka hi hiam ci hong dot takteh, i phi thei, i ngaihsut thei, i tel theih khit takteh, tua tawh a man diau ding hi kei a, tuni-in ah Jesu Khrist mah tawh i kibat dongin a khangto dingin Pasian in hong deih ahihna tuni thu nihna ka gen nuam hi. Dena i la bang, dena i la sakna ka lungsim hong khoih kha mahmah le, ka Lai Siangtho sim, ka study bawl lai sangin ah, hih teng ka tun teh ka Lai Siangtho in ka lungsim hong khoih zaw a. Tua pen bang hiam cih leh lungtang ahi Khrist tawh ci se ve. Tua pen ka lungsim hong khoih dih zen, lungtang ahi, lungtang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi ci. Bang hang lungtang ahi ci se ci ngaihsun dih zen, hih teng mahmah ka tut laitakin ah ka lungsim ah hong phawk, lungtang i cih pen. I lungtang khawl le pen leitung i nuntakna bei na na hi maw. Tua i ciang lungtang ahi Khrist tawh ci se e. Ciang a i Lai Siangtho pen i sim ziau bek tham lo in ah lungngai ngai, lungngai ngai leng a thupitna le bangzah ta thupi le bangzah ta nungta hiam cih pen hong phawksak phapha e maw. Lungtang ahi Khrist tawh. Tua i ciang i nuntakna pen Khrist ahi lam zong phawksak e maw. Tua i ciang a Pasian tawh i kibat dong, Jesu tawh i kisut dong eite pen a khang toto dingte hi hang ci. Tua i ciang a Pasian i theih khit tak ciangin ah eite in ci, tua i theihna zui ah i ngamtatna in tawh kizui to ding hi cih nopna zong na na hi hi. Tua i ciang a tua bek tham lo in ah bang ci, tua bangin ah i om tak ciangin ah i nuntakna sungah pen Jesu tawh i kizop ah i theih khit tak teh, dena mate tetti pang hiah nungin nuin a ngen mah bangin ah i kim i pam ah mate hong nawngkaisak thei, i kim i pam ah hong hoisak thei, i kim i pam ah hong pialsak thei tampi tak om ahih lam zong hong phawksak hi. Tua munsak tak panin note pen na sukhoih na tohoih kei un ci ve maw. Na sukhoih na tohoih kei un, note pen naupang hi lo, eite pen naupang hi nawn lo, eite pen bang hiam cih leh eite pen Jesu Khrist a um mite, Jesu Pasian Tapa Khrist a um mite i hihna i letkip tak ciangin ah tuni in ah eite pen a sukhoih ding, eite pen a tohoih dingin ah Pasian hong deih vet lo hi cih pen i Lai Siangtho in ah tuni in ah gen nuam ing ei. Tua ciang a ei pen i upna lenkip ngiat ding, i nuntakna tawh zong lakkhia ngiat ding cih pen Pasian deihna na na hihna hi. Efesa lian 4 a neu 13 i et tak ciangin ah kimu thei hi. Tua tak ciangin ah, Matthai a lian 9 a neu 35 panin ah 38na sungah i et tak ciangin ah bang na om hiam cih leh, Jesu i ngamtat zia i et tak ciangin bang na om hiam cih leh, Jesu in Pasian ukna lungdamhuai thute na na tangko hi. Maw, Matthai lian 9 a neu 35, 30 pan 38na i sim tak ciangin ah Pasian ukna lungdamhuai thute na tangko hi. Jesu zia pen lungdamhuai thute na tangko in, tua khit ciangin ah mi hehpihhuai sakna nei ngiat. Jesu zia i cih pen mi hehpihhuai sakna nei ngiat in ah, tua khit tak ciangin ah huh ding a nei lo, a cimawh a gen theite pen huh ngiat, a lainat ngiat Jesu ama om zia. Tua khit tak ciangin bang na om lai hiam cih leh, a cing ding a om lo, a cing ding a om lo tuu bangin a vakthap a kikhen thangte, tuate pen Jesu in na lainat mahmah in, tua bek tham lo in ah tua sungah bang na kilengel lai hiam cih leh, a nungzuite kiangah bang vaitha hiam cih leh, an lak ding tampi om a, mate, na en leu cin, Matthai lian 9:35, 38na sungah an lak ding tampi om a, a la ding mi tawm mahmah hi. Tua ahih manin ah a la ding mi hong om theih nading, a tam theih nadingin Pasian kiangah thu na ngen un. Tua pen Jesu a nungzuite kiangah a na vaikhakna na hi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Jesu zia i et tak ciangin zong, Jesu ngamtat zia hih sung teng bekah i et tak ciangin zong, Jesu pen mi bangci diam, mi i haksatna, mi i gentheihna, mi i hakkawl a puakte pen a puakpih nuam Jesu na na hi. Tua ciangin ah mi a kithehthang tuu pen a cing a om lo, a kithehthangte pen a vei mahmah Jesu na na hi in, huh ding a nei lo, a panpih ding a nei lo, mate, tuate pen a huh nuam ngiat Jesu na na hi maw. Tu hun tu bangin a ngaihsun leng haksatna, mate, cih nading thei lo, mate, sum le pai zong haksa, lungmang mangmang in a om mite pen, tuate pen a huh nuam Jesu na na hi maw. Tua hi ciang i Lai Siangthote khat veivei lungngai kik taktak, tuate khong khat veivei i lungngaih taktak teh, i lungsim sungah Pasian kammalte lungngai ngai hi leng, khat veivei teh kei pen meingongte pa ka hi hi cih khong pen, a cih pen khat veivei teh lungngai ngai, Lai Siangtho pen lungngai ngai leng, amah in ah bang cih nading thei lo mate, a gen thei, a cimawh a dong tuakte pen a huh nuam ngiat Jesu na na hi zen ahi ve. Tua ciang i nuntakna sungah tua Jesu teh eite Pasian na a na hihna pen phawk hi lehang, i haksat hunah, i gentheih hunah kuama koh kul het lo a Jesu a na kiko pahpah ding na na hi. Ahi hang en tuate pen i tel ding zah tel lo, i up ding zah i up lo, i san ding zah i san zawh lohna tampi tak a omte, en tuate sang ei i mit a i muh theihte pen en va thupi ngaihsut zaw kha thei mihing ci ne sa tawh maw. Tua dan a a na om na na hi hi cih pen thu nihna ah ka gen nuam hi. Tua tak ciangin a thu thumna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Luka a lian 5, a neu 4, 5, 6na sung i theih theihsa hi hang, nakpi takin ah hih Lai Siangtho tawh tha ka lak ngiat a, tuni in zong a kikhawm eite hih Lai Siangtho in ah tha hong dim ngiat ta hen. Hih Lai Siangtho pen i theihsa hi a, Peter in ah a ngenkhuhna na na hi hi. Hih a nga a neu 4, 5na 6 hong sim leng, thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tuithukna lamah na ngunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tua tuzan thapai-in ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. A ngen a khuh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi, ci. Ute naute, hih Lai Siangtho pen i theih theihsa hi napi-in, nakpi takin ah thupi ka sa a, hih Lai Siangtho in hong hopih mahmah. Tuni in ah nang le kei zong hong hopih mahmah hi, ci-in ka gen nuam hi. Bang hangin ah hih Lai Siangtho thupi sa phadeuh ka hi hiam? I neu lai-in zong thei khin napi hangin, i neu lai-in zong tel khin napi hangin, bang hangin ah thak phawk phapha in, bang hangin ah thupi sa phapha ka hi hiam cih leh, hih thupi ka sak phaphana tungtawn le Topa hopihna a thakin ah ka ngahna tungtawn in ah Pasian kammal pen nungta ngiat ei, ci-in ah ka phawk phapha hi. Pasian kammal pen nungta ngiat in vang nei ngiat ei, ci-in zong ka phawk phapha hi. Hih Lai Siangtho pen bang hangin ah tha ngah phadeuh in, bang hangin ah thupi sa ngaungau ka hi hiam cih leh, nambat khatna, lametna i bei ciangin Jesu i et ding pen hih Lai Siangtho in gen mahmah na na hi hi. Ute naute, khat veivei ngaihsun in hi lehang tuni in ah eite pen i lamet bei hun nak tam lua hi. I haksatna kibang lo hi. I innkuan bangkua sungah i haksatna kibang lo hi. Leitungah nuam pen ci-in ah i muhte na leng zong haksatna a nei uh hi hi. Tua ahih manin ah i lamet bei thei lua hi. Tuni in i lamet bei tak ciangin Peter bangin ah lamet bei tampi tak om ding hi hang. I lamet beina kibang lo bek ding a, i lamet bei in cih nading thei lo tampi tak om ding hi hang. Tua hun tak ciangin ah Peter in ah Jesu aw na na ngai hi, ute naute. Tuni in na lamet bei tak ciangin ah nang kua aw na ngai hiam? Maw, nang le kei in kua aw ngai i hiam? Kua kiang zuan i hi hiam? Cih nading thei lo na om laitakin ah na veng na paam kiang na ko masa kha maw? Na nu na pa na ko masa kha maw? Ahih kei leh i siate na ko masa kha maw? Ahi zong, ahi kei leh na muan penpen khat na ko masa kha maw? Tuni in ah Peter in ah hih tha ka ngah mahmah pen lamet bei mahmah ding cih pen tel hi. Bang hang hiam cih leh zan thapai in ah amah pen ngen a khuhsa hi in, ngasa a man vet lo ahi ve. Ngasa a man vet lo amah pen. Ahi zongin thu nihna hih lai munah bang tha ngah phadeuh lai ka hi hiam cih leh, Peter pen Lai Siangtho siamten a gen tak ciangin amah pen ngabeng siam mahmah hi ci se ve maw? Ngaben siam mahmah hi zong, pawlkhat bangin ah ngabenna tawh a nungta hi a ci zong om hi. Tuate bel a vekin zong tel khang. Ahi zongin hih lai munah nang le kei in na siam penpenna mun, ka siam penpenna mun, na kimuan penpenna mun, na muan penpenna mun. Mate, kuamah zong awlmawh lo, ei le ei kimuan penna mun. Hih thei i kisak penna mun. Tak ciangin ah, ei le ei zong siam kisan muangin, kuamah zong a ku lo, ei le ei ding zo i kisak penna mun. I hih theih penna mun. Tua mun pen hih lai munah bang phawksak hiam cih leh bangmah lo thei hi. Hoih takin lungngai dingin ah ka deih hi. Ute naute, i nuntakna sungah, den ah i Lai Siangtho simna in ah lungtang ahi Khrist nakpi takin a thupi. Khrist hangah a nungta ahihna, Pasian hangah a nungta ahihna. Tua ahih ciangah hih Peter pen a siam penpenna munah zan thapai in ah, ngen a khuh hangin ngasa khat beek zong na na man lo hi. Ute naute, tuni in ah i lungngaih phatphat ding. Tuni na kimuan penna munte, hih thei na kisak penna munte, ding zo na kisak penna munte maw, tuate mun pen bangmah hi lo thei hi. Topa in hihte munte ah bangmah hi lo in koih thei mawk na hi ni. Ahi zongin tua bang mun santak i din mun a om takteh, tua zong phawk kawm ding hang a, ahi hang tua mun santak i om takteh ei, kei bangmah hi keng e, kei sep theih om kei e, ci-in ah a lungkia cip ding, beidonna a thuak cip ding, a om cip ding, a kun cip ding, a kual cip ding, maizum ah a ton cip dingte hi lo hi hang cih pen zong phawksak nuam leuleu ing. Bang hang hiam cih leh Peter in tua bang hun tak ciangin ah Jesu aw mah na na ngai veve in. Tha ka ngah mahmah pen Jesu aw ngaih ciang ken zan thapai in ngen ka khuh hi, bangmah ka man kei. Ahi zong khuh in nong ci a leh ka khuh ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah bangmah i hihsa senpi sa lo, sinsin khin senpi sa lo, mate. Semsem khin senpi sa lo, ngenngen khin ngah kisa lo, lawhcing zong kisa lo. Hih om khinkhian. Ahi hang, Topa aw, ka khuhsa hi, ahi zong nang nong sawl ahih leh ka khuh ding hi. Tuni in i nuntakna sungah Jesu aw mah ngai a, Jesu aw, nang nong sawl na hih nak leh ka mai a zum phial zong, hih thei ka nei kei phial zong, ka sinsinsa a ka siam lo ahi phial zong, Jesu aw, nang nong sawl ahih nak leh ka sem ding hi, i cih theih ding a thupi na na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah nakpi takin ah hihte pen a thupi mahmah na na hi maw. Ei ut lohna tawh pum nial kei cin. Ka sepsa hi, nidangin ka sepsa hi, ka ngah lohsa hi, ka lawhcing lohsa hi, ci-a pum nial ngawp theih ding na na hi. Sem in, khuh in, Jesu in a cih takteh Peter in a khuh leh bang ci, ngasa tampi tak ngah hi. Ute naute, i nuntakna sungah maw, tuni in ah Jesu i cih pen i man ngeungeu ding pen a thupitna hong lak ngiat hi ei. Halleluiah. Hong cihna na i man in ang, a man pen tua i hong cihna na i man ahih nak leh a man pen hong nguak suaksak het lo ahihna pen i kiphawksak phapha nuam hi. Tua haksatna, tua i beidonna i kisak laitak na lengin zong Jesu mah ko ngeungeu a hi leng Jesu in hong nguak suaksak lo ding ahihna tuni in ah i kipulak phapha nuam hi. Tak khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh hih lai munah, ute naute, Jesu in a thukzawna munah na ngen pah in. Ute naute, i nuntakna sungah maw, Jesu khong tawh i kizop a thuk zawk ding takteh. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh i kizop ding a thuk zawk takteh, leitung a thuphate mahmah i san ding a naikuan takteh, leitungah i nopsak ding, i lawhcin ding a naikuan takteh, Jesu tawh i kizop ding hong nai semsem in a thuk zawk semsem, Topa hoihna i muh kuankuan takteh bang na om hiam cih leh haksatna om ahihna pen hih lai munah zong kimu thei. Ute naute, tua haksatna pen, tua haksatna, tua gentheihna, meidong in ah, beidong in ah i om phial in, cih nading thei loin i om laitakin, tuni-in tua bang i om Peter bangin ah a cih nading a lungkia, zan thapai in ah nga beng man lo. Ngaihsun ci le sa tawh ngaihsun hi leng zong tawl kha, zan thapai nga beng a te tawl ding, gim ding, lamet bei ding hi. Ute naute, tuni zong eite tawl i kisak hun zong om ei. Ngim i kisak hun zong om ei. Kei a bangci ka hiam i cih deuh hun zong om ei. I maizum hun zong om ei. Haksatna tampi tak om ei. Tuni in Peter in zong zan thapai in ah, a na ben pen nak takpi in haksa ding hi. Gim tuak ding hi, tawl ding hi. Ahi zongin Jesu sawlna mangin, Jesu ko in, Jesu sawlna a man takteh thupha pen a ngah ngei loh ngasa tampi tak a ngah mah bangin, tuni in zong ei i haksat i gentheihna, i maizumna, innkuan bangkua sungah hi taleh, i kim i pam ah hi taleh, i sep i bawlna khat ah hi taleh, i neih i lam, i lawhcin theih lohna hi taleh, tampi tak om a. Tuate pen tuni in ah Peter bangin a kingaihsun ding hi hang. Tua bangin a haksatna, tawlna, gimna, maizumna a tuah laitakin zong Jesu aw ngai-in, tua Jesu aw ngai-in Jesu sawlna mang ahih leh, tua a man tak ciangin Jesu in ah a ngah ngei lo ngasa tampi tak pia in, tuni in zong eite pen tua i gentheihna, tua i haksatnate pen, tuate tawh ei pen a pukcip ding, i maizumnate khong maizum a tonton ding cihte pen Pasian deihna na hi hei vet lo. Tua tung mah a kalsuan ngeungeu a Jesu aw ngai a i hih takteh, i san ngei lo thupha, mate, i ngah ngei lo thupha, i muhkhak ngei loh thuphate tua ciangin ah hong pai ding na na hi pan mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciang i nuntakna sungah tu laitak ka dinmun bang ahi hiam? Tu laitak haksa sa ka hi hiam? Tu laitak in ah beidong sa, tu in ah tasenpi kisa lo ka hi hiam? Tua nungah hong pai ding pen Jesu ko in, Jesu ap in, Jesu thu mang i hih nak leh eite a dingin ah i mailam ah i muh ngei nai loh thuphate pen hong luang ngiat ding. I muh ngei nai loh thupha pen sang ngiat ding. I muh ngei nai loh thuphate a sim ngiat dingte i hihna tuni in ah hih Peter nuntakna tungtawn in ah tha i kipia nuam hi. Tua bek tham loin a nuai a sim suksuk leng Peter in amah bek zo lo ahih manin ah a kimah a omte sam lai hi. Ute naute, hih lai munah bang phawksak hiam cih leh, i ngah ngei loh thuphate i san tak ciangin, thuphate i ngah tak ciangin, thuphate i zat i zek tak ciangin, ute naute, hih lai munah ei bek a zek ding, kiphatsakna nei ding, kiletsakna nei ding cih pen Pasian deihna na hi lo a, mi cimawh, mi gentheite, mite a huh ding, mite panpih ding, mite tungah thupha, mite tungah limpha a bawl dingin zong Pasian in hong deih ahihna hih Peter nuntakna tungah i et tak ciangin ah kimu thei hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni i takin ah i nuntakna khatvei kisit pha hi leh, a masa in ah i genna bang hiam cih leh, Jesu in kei kua ka hi hiam ci-in ah hong dawn tak ciangin, hong dot tak ciangin nang bangci na phi ding hiam? Tuni in ah Jesu in mi tung panin ah gensawt i zakte tawh i phi ding hong deih lo hi. Nangma lungsim sungah Jesu na theihna, na telna, na upna tawh Jesu in ah na dawn ding hong deih hi. Tua ahih manin ah Jesu in kei kua ka hi hiam ci-in hong dot tak ciangin nang na dawn dingin, na dawn nading na thei khin hiam? Na tel taktak hiam? Mite cihte kawpi in a gen kha na hi hiam? Ahih kei leh nang lungsim pan Jesu pen thei ngiat, tel ngiat in, um ngiat in a dawng na hi hiam cih pen thu masa in ka gen nuam a. Tua khit tak ciangin ah thu nihna ah tua Jesu i theih khit, i tel khit, i um, i up khit tak ciangin tua bek tawh a om ding hi lo a, tua Jesu tawh i nuntak zia lim a kibang toto ding le ni khat zawh ni khat, tuni in mi hehpih theihna ka neih ngai kei leh zong, zing le thai a nei to theihna ahi zongin, mi it theihna ahi zongin, bek tham loin mi vei theihna ahi zongin i neih kei leh, Jesu pen tua lim a nei ngiat ahih manin tua mah bangin amah tawh ei a kisun to ding, amah tawh lim a kibang to ding, mite in hong et tak ciangin, mate, mite hong et tak ciangin hih pen, oh, Khristian hi ei ci-in ah ei kam in gen kulkul lo a, mite in hong theih ngiat nading, Jesu lim le mel pua to ngiat a i nuntak ding Pasian deihna a na na hihna thu nihna i gen nuam a. Tua khit tak ciangin a thu thumna ah bang hiam cih leh, haksatna, gentheihna, meidongna, beidonna ahi zongin ah, maizumna ahi zongin i tuah takteh tuate hangin a pukcip ding hi kei a, tuate hangin khakham vei liangah a omcip dingte hong deih hi lo a, tuate hangin maizumin a tonton ding hong deih hi lo a, tuni-in tua bang hun takteh Jesu mah ko-in, Jesu kiang mah a zuanin, ama awte ngai-in, tua a aw hong hopihnate, hong hopih hi cih ciang bek hi loin, tua hong hopihna mang ding, zui ding, tua hileh Jesu in ah Peter kiangah ngasa tampi tak a matsak mah bangin tuni-in eite in zong i san ding a kilawm lo zah, nu ei, kei aw hih bang thupha ka ngah i cih zah dong dingin, i haksatnate mangngilh zah dong dingin ah, haksatna i san ngei loh thuphate le i muh ngei loh lawhcinna daupainate tuni-in tua haksatnate nungah hong pai ding a, tua i san theih nadingin ah Jesu aw ngai kul a, Jesu i hopihna le Jesu i hong gente i zuih a kul ahi na hihna tuni-in ah thu thumna ah ka gen nuam hi. Tua Pasian hong hopihna, Lai Siangtho tawh hong hopihna ahi zongin, Jesu hong hopihnate ngai-in i zuih thupha i san takteh kiphatsak nading le kiletsak nading hi lo a, mite adingin ah limpha le mite adingin ah thupha, mite adingin a etteh huai ahi dingin ah tuni-in hih Peter nuntakna in ah hong lak ngiat hi ci-in ah tuni-in ka gen nuam hi. Hong kikhawm mimal khat kim ciat i tan ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak hen la, kei a kipan i nuntakpih ngiat ding le khat teitei, a vek zong ci pah ngam keng, i nuntakna sung khat teitei tu-in i lungsim ngaihsutna posakin mite ading ngah hoih ngah pha lim, etteh hoih etteh pha lim a lak kim dingin i biak Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna nei ni. Na hehpihna kici ngei Topa, tuni in ah WM hun, Topa, WM in tawh makaihna khempeuh ah Topa nangman nong kithuahpih a hunte, Topa Pasian hong tonpih Pasian nangmah na hih manin ka lung uh dam hi. Tuni in na tate nong it hi. Na tate nong hehpih hi. Topa Pasian aw, na tate Topa Pasian nong lainat hi. Tuni in Topa na hehpihnate Topa ngah kha lai ka hih manun na tungah lungdam ung. Pa Pasian aw, nangma kammal ka gennate ah Topa nong kithuahpih manin ka lungdam hi. Tuni in ka gen uh thute kei a kipanin Topa a nuntakpih ngiat ding, Topa Pasian aw, mite adingin thupha hi ngiat ding, mite adingin limpha hi ngiat dingin na tate nuntakna thupha hong pia ngiat ta in. Pa Pasian aw, ka haksat hun ciangin, beidon ka kisak ciangun, ka maizum uh hun tak ciangin, leitungah haksat gentheihna ka thuak tak ciangun, lunglen khuangaihna ka tuak tak uh ciangin, tuate tawh Topa a omcip ding le Topa Pasian a kuncip dingin, a toncip dingin nong deih kei a, Topa nangma kiangah hong ko in ah, nangma aw za in na aw bangin a ngamta a nungta dingin nong deih hi. Tuate nungah na thupha om ahihnate zong Topa nong phawksak manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Tuni in na tate mimal khat kim ciang lawng kim ngiat ta in, ka innkuan bangkua sung uh ahi zongin, u sung nau sung ahi zongin, Topa Pasian ka pawlpi sung uh ahi zongin, ka ngam ka lei uh ahi zongin, ka om omna uh ah mite adingin thupha hong hisak in, mite adingin limpha hong hisak in, mite adingin etteh hoih etteh phate hong hisak in, na tate nuntakna hong zang kim ngiat ta in, nangma minthan nading, na ngamzai nadingin hong zang ngiat ta in, na hehpihna hong ngen ung Topa, tuni hunte nuamtakin nong zawhpih ka lung uh dam hi. Ka nei lai uh Topa Pasian, zan hunte hi zongin ka ciah nadingte khempeuh hong kithuahpih in. Zing ciangin Topa Pasian na thawhkik ni, Topa Pasian nipite mah zong Topa Pasian a zangkhom thei dingin thupha hong pia in. Damlo mite tungah damna hong pia in, Topa Pasian na hoihnate tawh hong tuam ngiat inla, Topa Pasian nangma i bawlsa hunte a zangkim ngiat dingin thupha hong pia ngiat ta in. Nong gualzawhpih, nong tonpihsa thuphate hangin ah na tungah lungdam ko-in ka neih lai hun khempeuh sihna zo a thokik ahi Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin thu ngenin a thak hong ki-ap kik ung, sangval in kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen.